Reprezentante povu iha fukun Parlamentu Nasionál konsidera iha minutu ikus ba governu dawalu haree Kay Rala Xanana Gusmão ho taur matan-ruak hakuak malu, sai aktu ida ne'ebé fó ksolok ba povu Timor-Leste. Tuir Vise-Prezidente Bankada KHUNTO, Deputadu António Verdial, ba jornalista sira iha Parlamentu Sesta ne'e dehan, Xanana taur hakuak malu, KHUNTO nia haree la'ós polítika, maibé kultura ema Timor nian. Ha'u atu haree la haree husi perspetiva polítika. Ha'u haree husi parte perspetiva kulturál ema Timor nian. Ida-ne'e mak ita kultura ema Timor-Leste nian. Importante atu bá ne'ebé de'it, fila bá ne'ebé de'it, mai husi ne'ebé, bá iha ne'ebé, importante mak ne'e respeitu malu, solidariedade ba malu, fó liman ba malu, hakuak malu, atu nune'e domin ne'e bele mosu. Kuandu domin iha ona, mak buat hotu-hotu ne'e dalan ne'e luan ba ita. Dala ida tan, hodi bankada KHUNTO nian atu hatete de'it. Haksolok, haree aktu no atitude ne'ebé ita-nia maun boot, Comandante-em-Chefe das Falanges, maun Kay Rala Xanana Gusmão, ho ita-nia maun taur matan-ruak, hanesan Vise-Xefe Estadu Maiór hakuak malu, iha biban minutu ikus, wainhira atu hakotu oitavu governu konstitusionál. Nune'e mós Vise Bankada Fretilin, David Dias Mandati dehan, Xanana ho taur hakuak malu iha kontestu ida Primeiru-Ministru no ida Primeiru-Ministru indizitadu, tenke entrega servisu. Diferensa polítika buat ida no diferensa governasaun ne'e oin ida. Kontestu saida? Ida Primeiru-Ministru, ida Primeiru-Ministru indizitadu, tenke halo entrega de servisu, handover. Ne'e ka lae? Tenke hasoru malu, ita atu oin buis malu, atu entrega ba malu. Diferensa polítika buat ida, diferensa governasaun oin ida, para depois entrega ba malu. Tidak mungkin ita hasoru malu, labele hamnasa uitoan malu, hakuak malu para entrega sasán. Entretantu, Vise-Prezidente Bankada CNRT, Deputadu Patrocínio Fernandes dehan, sosiedade Timor ne'e hanesan alerjia ho ema kaer liman no hakuak malu. Nia hatene tanba iha fatin ruma kuandu ema hasoru malu presiza kaer liman no hakuak malu. Ida-ne'e kultura Timor nian. Domingas Soares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.